Yemfazi. Mfazi. Isangamba. Wow! Hayi, ndidla ngophupha mfazi. Kodwa eli ndiliphuphileyo iphupha. Uphuphe ntoni na mina? Liphupha ndisela umqombothi. Mfazi. Ndisela umqombothi mfazi kodwa eyona nto indethusayo kuba ndithe xa ndivukayo ithemba lethu phelile mfazi. Andiyazi ke. Hey. Ndithe nqa uba ichithwe mbani ithemba ngentseni. Yazi ndivuke yomile. Oh, le nto ithetha ukuthi wena uzide mamala qonqololo. Tshwaka da emqaleni womchamo. Oh, hayi mfazi. Kucacile tata uba uyingozi nalapha emchameni masizigade nezethu iitsheyiphu. Ndeke ngqamba. Hayi, alume. Ndiva kunapha ekamereni kuthethwa ngawe. Hayi uyingozi nyhani lume, uyingozi, uyingozi. Kumele sigade nesanitizer xa uthi xa usele usele imichamo. Xa ulele ulala imichamo wena. Isanitizer ndizozenzani? Jwarha. Usela nesanitizer zethu. Isanitizer yezandla kwedini. Akufani incinci le satanize incinci bendisangayithenga kule veki kabakulephelele le satanize ujwarha lo urongo ndingathenga isatanizer kanti ndiyithengela Hey wena, wena Gqimani. Gqimani. Uthe ngatshayisa ngam ngo? Uthe ungitshayisa ngale nto yakho. Awu xa uqhubela like indlu yakho kusisinomsa awutsho uba masiyicasa apha kumama. Alume hayi, hayi, hayi yho. Oh, wenza le nto jwarha. Lume, Ye, kakade usuka phi lumama? Uthe kwedini andibuza imibuzo engenantsingaphi indebele fela undiphicotha undigulula ngemibuzo. Hayi mani. Hayi lumama. Hayi lumama ndikubuza nje kahle lume. Ubuzwa ntoni? Buziswa yile nto uba buhamba nosisi ombi. Eh? Nguye ke lowo mama usisinomsa hayi nguwubhuxolile lo wakho. He? He? Hey, yejwarha, Ntwana le. yejwarha. Ndimhle okanye ndimbi? Umacala nozinzile. Umacala, umacala. Wena noko ungumbundlwana uphinde futhi ube bugorila okanye busuphu. Hayi zimbini ezi nto mfazi bendizama uzibheka zibe mbini kodwa ke ikhona le intle ke uba wena mfazi awulonqatha usihlunu. Emalumekazi, Eh? ukhona umntu ongakwazi ubumbi apha. Apha elalini ukhona umntu ongakwazi ubumbi, umbi qha.